Күнтен-күн сахана цинале көдерер хитнара кампания сурналистыра республика онна дойду сүрін сонунларын түргенлік онна кыржыктык караштарган антиеделлер. Неделе устата муньылды бұт сонунлардан бастыңларын онна джон болғым тадун табды бұт тосхоллары еханан бүгін сихили білихинлер ехбетехи күнтен-күн бирини көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Дойдуга болбут бир сүрүн терехин бу Владимир Путин кыттылах агас кепсети. Быйыл Владимир Путин 16 төгүлүн агас кепсетиге кытынна. Быйылгы агас бириге регион салаячылара министрдер кирер ыйтыга тута холбонон хоруйдары бердилер. Соруда кылдылар. Бу кемиге сударство багылыга 19 ыйтыга хоруйдата барыта президенттик кытта быга кепсетиге 2 миллион 300 тыгынча ыйты кирди. Олар истеригер быга эфирге сахасериттен камнас үрдэхинигер сыгыннах ыйты кирди. Меня зовут Ваганов Сергеевич. Я являюсь преподавателем государственного бюджетного образовательного учреждения среднего профессионального образования Республики Саха-Якутия, Якутск. Согласно ваших майских указов, моя заработная плата повысилась с 1 января 2018 года в размере около 60 тысяч рублей. Но это продлилось всего 3 месяца. А с апреля заработная плата опять уменьшилась. Сказали, было распоряжение, где сохранять среднюю заработную плату по региону в течение первого квартала 2018 года. Хочу спросить вас, повышение заработной платы носит только временный характер или должна сохраниться постоянно? Спасибо за возможность задать вам вопрос. Поздравляю вас с победой на выборах. И желаю вам успехов в нелегком вашем труде. Спасибо большое вам и за пожелания. Спасибо вам. Быга эфирге дойду президент регион салаячтын Айсен Николаевы кытыры себястесте маныха бу балыгыня хамнас агыта сыл бастыкан аарыгар премия стимулируйше чаха ый айы төлөмүтүттен онтон сыл иккис аңаарыгар кварталга бирде төлөнөр болбудуттан тутулуктак болуун сөбүн Айсен Николаев белетете. Владимир Путин регион салаячытыгар бапуругу быгара оксуоден эренерин ийтиндерде. Очень на это надеюсь, рассчитываю. Вы человек, который знает ситуацию в республике, давно там работаете, а это вы там не пришлый человек, не со стороны. Я жду от вас доклада. Эти ыйтыны бербит Михаил Вагановтын Айсен Николаевнин күнүгөр көрүштө санатан аттакка Фадеев атынан Жукускайдагы үп экономика колледжин преподавателя Владимир Путинтан хамнас үрдән баран того түспүтүн ыйтласпыта. Онуха президент социальный эгеге оскола онна орто анал үйөрах үрдүк оскола эгетигер хамнас үрдэхине оннунан эрак алыктаг болбакка өссө эбилдиктаг ден хоруйдата. Эти ыйтыга сударствына сабиет сотору болар муньягар ырытыкпыт ден этте президент Россия барыбытылстыватыгар онна жагалтаты. Ырытан көрүн онна докладтарын ден сурдактата. Айсен Николаев дойду багылыгын сурудагынан бу ыйтыны болгомтого ылла Михаил Вагановтын эти вопростугунан сихили кепсеттилер. Бу бастыкы үсейге хамнас улахана ден ыйай били премиялар стимулируйшедер бары ыйай төлөмүттер. Онтон эккис кварталтын хагалан биле уруккутун курдук эми квартал ай төлөнөр болгут. Хамнас бюджетниктерге күчө ху бихи плановый үлемет хамнас платара туруктак. Почему так удобно выплачивать на самом деле? Да? Дело в том, что если каждый месяц выплачивать значит, стимулирующие, да, то нужно каждый месяц, должна быть определенная комиссия, определенное решение. Да, и достаточно такой короткий, может быть, промежуток времени, в течение которого значит, может быть показатели эффективности деятельности сотрудника, да, могут быть ну, не так хорошо отражены. Да, вот. Ну, вот в большинстве случаев принято вот в течение квартала, где-то за полгода. Агас кепсетиге Владимир Путин дойдуга тыңан турар онна ордук сытый хайыскаларга болгомтотун урда. Ол курдук тас политиканы Сергей Гымыйнагы ыякка олугуран санаатын үлэхинне. Бары үлэни хамнагы тосхолдорго араран ола бетер программа тихикке көхөрөр туһунан этте. Өссө хас бирдии правительство члены үлэтигер эппетнестек боларын ирдете. Гымыйнагы ыяк олукко кийдитигер 6 сылга 17 триллион Роскоттаныктах ден ахтылар манна эби өссө агыс триллион солкубай эби көрүлүндөгөнө эре үлө хамнас силигин ситиеден белетете. Бу балыскан үбү кантанылары билебит бул бастатан туран экономика
Үрдәхініттен тұтылықтақ тен Владимир Путин ұйды. Манны өссен ұлық тегін ұлайдағына бар қарчыны сөпкі ақтаққа әрі сетихілліқтақ. Қамнас тематығар түңіннаққа президент бюджет үләйттерін қамнаға өссі үйеретер тұғынан ехінлерді манайқа бәрт сатору ғасыдарстыны сәбет мұннағар көрек біттен әрінлерді. Бидеген бу май ыйга мурот темит минимальный размер оплаты труда демит хүр бехте тыгынча онтан итега хуакамна сагык тахпыттен улата агы якчас тахтаганы учутал толор ставкалар булганы хүр бехте тыгынча тан камна хакытча хуактахтен онна ыяе биге мониторинг заработной платы эме туттара выт отчет уну аннан фукуннан ден ирденер терилтер бителбек онна бабилиген камнастара Үддік қамнастағы жөндір бұдшы 6-7 түхінші әбіт болдағынан, күрі қамнастағы бұдын ол үйір бәтті түхінші әтегіне біт. Оның ортақ қамнаст бұд 4-10 түхінші болдар. Үйе білігі үйра кетер қамнаст, бапыр әйтер болдағы қаттан бар білігі құдырып қамнаст. Үрдәхіне бұл Владимир Путин нұрғы кебілерінің маске ұқағынан үрдәхін бара тұрақ. Ол құдырттан бастық үрдәхін ұчыталарға бұлырын алтынны ұйманы үкінітті үрдәбеті. Оңтон атын бәйттерге бұйыл тоқсынны ұйманы үкінітті үрдәхін бар бұта. Бігігі дойды бұтығар сығарын әттәққа Владимир Путин регионнар иккерділарығар көтер самолет билетін, географиятын кәңетер, онна туханар жан сағын береметін улардар туғынан әтті. Итені ұғық іліңе көтер компаниялар налог төлемет болуқтыра, отчетығар билет сығыната білі түхірі көтілілер. Путин бұ әтті ағас кепсәті бір сүрін етіндерейді болла. Первое, что нужно сделать, это, конечно, расширить географию. Она постепенно расширяется, применение таких субсидий. И расширить время применения использования субсидий, ну и возрастные группы. Но это частные, точечные решения, хотя они тоже востребованы и могут быть реализованы. Ну и, наконец, все-таки самое главное решение, может быть, в преддверии сегодняшнего нашего мероприятия, ну, или просто уже подготовленное заранее, но, во всяком случае, такое решение по Дальнему Востоку вчера или позавчера правительством было принято, а именно решение об обнулении НДС на вот эти перевозки. Это первый очень важный, существенный шаг в снижении стоимости билета. Но посмотрим, как будет работать эта практика. Бигурдук амсастаджиннарга уна крахамнастаджиннар куракка кен көтөркө тарасык то дита каттон ите абы билесен ата он тантасы тенчесе билен точно ол тетен билбеппен бар келни күндәбиде бул аны субсидиядан ен көрөннөр эти билесен атын чипчителери болдур сөмөлөтнөн сүрү элбек болот Хамле бидан да прайс бит конечно урак ыракан 12 тенче танагалан 10 тенче алды Күніттен көрін арар-аралар болақ. Үтін бұрыстой нұрыққа ғырақан болақ. Олар білген ұлан көндіғі проез, ағандас проез көнің кетің үшін көлі бар өтіліл болақан үтін бұғыратарды. Үтін өнді тек тұқ әмелетін әндерге жон бағарар. Ерінен білген ол бұ тұқ. Пантон түйелік, олен жон үксі әмелетін Проезд жарақында ден оқсулақ болар. Олар Москва көтер болдақына әтті түнші ағыс түнші боларды. Онтын бұ бәйбет республика дейер көтерге қандық барар ұлысқан түн 12 түншаттан ағаланың бір үлдік болар. Үшілдік тепшетті оңырын нәйленеге ортағы сынын оңырылары тұғылы ден бағана бар. Республика дейер түн өмілетін әндерге үші болады Республика политическая хунутун сырдатар әбет боллаққа бәғіға үлтімен 37 сочылыптар пленарнай мұннығар болжақ иніне коластағын бапроғын көрділер. Үлылы бұд бірайекка олығыран үлтімен государственнай мұннығ депутаттарын сәрге Республика Илдарханын бұйбара бұ жыл балаған ұйын 9 күнігер болуға. Манна дағатын әттәққа үлтімен сағасырын соқуындығар олығыран бұйбар болуын 100 күн иніне болбаққа, оларын 9 күні ағарды баққа коластағын күнін аныр бұраптақ. Ол күрдің бұ күхін балаған ұйын 9 күнігер Илдар Ханы илтимен депутаттарын бұбардық бұд. Итеніне кәкке ұлыстарға нәхелектер ұлыс бағалықтарын талы болуға жықпусқай қоракқа мере бұбардық бұд.
Регион Салайшта Айсен Николаев бу неделяга 2 күн устата халыма бөлөк улустарга сырытта. Правительство бөлөгө үйөһө орто уонна аллара халымаларга сылжан олоктоокторукытта көрүстө. Сухал муннях ытта итенне өрүмүнүр чөлүгөр түһөрөт үлөнү ыгдарга жахал берди. Орто халымага оголорун сайынгы сынньыландарын терьерге үйөнөгри министерство тыгар сорудактаата итенне дамба үлөтүн бөгөр көтүү курук уу ылар серигер турар кошолунайы кылгас кемигер чөлүгөр түһөрүнү жахайда келер өттүгөр бу кошолунайы атын Итенне сухаллык халан содулун ага оксун ден ыңырда бәлетәне тәкка республика федеральный тахымдағы ықсаллақ бұғымайгы режима ғымын 14 күнігер білдірілі біте. Онын бұғы 14 күнігердері бары документ селеген сетен федеральный министерствоға тұттырылықтақ. Нам надо достаточно оперативно меры принимать не только по восстановлению инфраструктуры в наших селах, но и, например, в частности, по вывозу людей из Черского, тех, кто уже в эти дни должен был уже вылетать, у кого были авиабилеты, например, в частности, да, там уже свыше 100 людей, набирается, те, кто вот как раз потеряли свое право проезда именно из-за наводнения. И здесь достаточно оперативно нам надо с авиакомпанией Якутия вопросы также решать. Халан кемигер үгүс осколаларга бир келем экзамени туттарыга устуктар бааларын туунан эрде кепсен турабыт. Билигин дойдур дүнен бир келем экзамен үгене быйыл республика дүнен 11 клахы сетте тыхынча 900-тен такса ого бүтүрөр. Кимдери кытта теңге урукку сыллардагы выпускниктар 600-тен такса кехе бир келем экзамени туттара сылжаллар. Сихили бихи корреспондент билисте. Самуэр хан өсө келени эрдеяныбын литератураны. А так, математика, чепчики-то? Сегодня волнуешься? На хаватах. Почему? Барта Велена. Букурдук Джокузской коротоскулат нюрнетчилер олохторун биреп петнестях кемигер сылыр гетчи белемненен билейлергер эрлиахтар экзаменттен улханым долгой баттар. Ити учуталы төрөппүдү вердере чахчы. Бу неделага выпускниктар хазда предметке экзамен туттардылар. Онтон биддестеринен болгучулаах нуучатылы болла. Билерин курдук сети хоту аттестатынларга выпускниктар сүрүн предметтери математика онун нуучатылын тургутууту нагылдыра эрденер. Билигин урукку сылларга курдук эми общество знанияны, физиканы, историяны, онна биологияны талан ылар предметтерден оголор ордук туттараллар. Бир келем экзамен из кохоонугар киттакка нучатылыгар историяга, литературага, экзаменационный сурудактарга кыралар ыйылар бааллар. Олор күхүңеттен билелер, олен оголор онна белемнер. Оттон терийини ылар боллакка быйыл бир республика бит барыта бу экзамен сурудактарын аудитория ихилер бечаттир технологияга көспүтө. Уруттаганы улуустар эме бу технологиянын үлели ылбуттара, онтон быйылгаттан Жокузской корот эме бу технологияны туханан сурудактары интернет ситиминеңе ылан аудиторияга ол күн бечаттир. Бу күн республика өрнөн 200 сүрбө экзамен туттар пунулелете. Жокузскайдагы классический гимназияга 12 аудиторияның сүйс эттүү 11 өрнөчү туттарды. Эрде бир быгытнан бука барларын кирер аңга бербекелетилер. Экзаменге кедер выпускник литигар паспорт онна хара гелева уручугар тутурдак булукта. Ирде билер кеспиттер экзамени коступтарыга кирбеттер. Билини көрүүнү тургутуу сыллата быха колбонуунан кыргатык кетенер камерага оголлар. Түгүрүк сылустата оголорго белемнени үлө барар. Онун белере психологический өттүнөн син белемнеактер. Ол гынан баран мин санаабар каз бирдий оготтон тутулуктак. Хорго оголор наха долгуяллар. Сороктор ары спокойно сыгыннагаллар. Онун чисто индивидуальный диагноз. Быйыл калан республикага аймалганы тахара сырытта. Элбех у келен кеке луска суолы и салжанан сыры Харгыстан бута. Ус майлухугар экзамен тудар 2 пун сабылы бута и терәрі бұғы майгы экзамен сағаланын инінете одығын оғылыр кемегер атын пундырғы көрілі біттірі. Эвакуациялам өтелдік аны оғылыру желергер экзамендан тұттарын бүтен айынна атылар. Бесейін хүрбе күнігер дейрі. Түйөтөгө экзамен туттарахалар эвакуацияланма тоголорго хөптө кемең оголунна консультациялар психологтор көмөлөрү терехиннеахти астылар. Аны хотурутагыты түспүт күүстеах тыылэмие хоромню тахара сырытта каздалуска вот интернет сибээт өттүгөр устуктар бааллыра ол хигер усалданга онуха кемигер сөптөак жахал ылылан кандык дөйлө Харгыстан мата экзамене койтаахын таксыбата улус нэхелектеринен бир келем экзамени туттар опсайы 13 пун үлөлир. Икки сүрүн аттестадылар предметтери мүчтетилгенда математика олар астылар, ону туттардылар. Түмүктер бен оттон бу 5-15 күнүттөн уже билген барыктактар.
Биологияны, физиканы, общество знаний, курдук предметтер талан был тут тарахаджаллар. Он там бары билегет курдук бу биылгы экзамен кемигер эти тылар түхеннер уат баран интернет себес өттүгүрер хаттар өзке тарытта ондан метол жахалга бар тарылты салаятчылара бары бир кегудулел эммит улахан токтаганы улахан сыйга тақсыбата. Сылай бир келем экзамени 100 балга туттырар оғақ саан әлбәні әдден чөпчө дәр күйақ суық. Оның қабылырын қағаңы таарды әлбәқ 4-9 выпускник 100 балы ылары хетеспет. Бу бир келем экзамен түмігі оғо бәйтін, тус бәйтін достиженията болар. Онон тон биги каяндаганы бу 100 баллах ого сылттан сыл ай элбен хехтах дебеппит эрери биллен турар жакускай корат онтон мирной нейрингы курдук эми улахан кораттарга элбек 100 баллах оголор сылай бар болалар онна тон улустартан нюрба горной менге хаңалас курдук улустар эми 100 баллахтар сылай берэчилер. Чиң били элбега агы чагылкай тоохута чуолкай экзамен түмөгө 100 балл. Мына кысы бүлүр өрө хакири бастатан туран бир калем экзамен түмөгүттөн бахчы туттулуктах. Юрах тематын салгатакка национальный республикалар төрөт тылларын бага өттүнөн юрати сокон барылын быйыл кирбитин үгүстер ырылактык ылымыттара санатан эттекке муусустарга госдума депутатын алта кехилер бөлөгө Россия республикаларын сударстыгына тылларын бага өттүнөн онтон төрөбүт тыллары үйөрүнөөчүлөр онуна төрөпбүттөр тэхолхамдык надияларынан көрөн үйөрөтөр сокон барылын киллер биттере. Татарстантан сагалан үгүс республикаларга кең кепсетини тахардылар үгүстер сокон тустах улары тылларын барылын таралларын эттилер. Бул күндөргө Алекс Молин сокон барылар национальный республикаларга ордук табыгастак болу. Аны кытта төрөбүт тыллара болбатак жөнгө нетти турнук национальности республик күйстеринен үөрөппет туунан идея онунан халыга ден эппит. Ол быхытынан төрөбүт тылы хаянда үөрөтти соконунан мектелени ол эбеттер төрөпбүттер онна оголор камнык тылы төрүт курдук үөрөтелерин бээлери талар болуктара. Сокон барылар бастыкы агыга госдумага быый 19 күнүгөр көрүктөрө. Манна даатын эттекке өссө төрөбүт тылларын өйүр анал понда терилинде. Дойду аспыт ологун үйетити солталах онна кәскиллях үле жакускайга дойду үрдүнен архып сулус пата терилибите сүз сыла белетенне. Историяны эргитте катынча 1910 сыл бес маңнайге күнігер дойдуга архып тихигер. Олохтур тухунан народная комиссариат себеттере декрети ылымыттыра. Ол кемтен ыла дойдуга архып үлете биллекенгеде. Тоғылағыққа ұйыты қара керек София Фанасиевна әтергеділі қарағын Семен Дабаран түгіншінің ағалар документын қандық жылы Хайдолбурга қараларын әндеп бәт. Комитет по радиовещанию и телевидению пересомнения СССР-ден 1965 жылы жылы. Егер София Афанасьевна архив жетігер үктенияттен лоб курдук 4-2 сыл ұхынна. Аспыт кем қаз бир сүргунан керейте, кенеха оғытын керейте күндім. Күннете сыйысым курдук тутан нардыр, сағылыр, кишеляқтик бергер. Деланы лан берге ханине маннык күннери сол бер карточкалар баалар фондарынан ыталлар. Оны ораан баранын кимге хабар эле битин суруя бат, оны суруян барамыт. Қандық жылы тыл бұтын олдығыдар қартышқын ұлыманды оған көбейбет. Оны жылы бұтын ағаллақтарына бұлды төттір оған көбейбет. Білген национальный архивка мөлген 300 керене документ, 100 корпуғынан үгітші қыстанан тұрар. Саң кен көң тұтуыны тұрор сұбыттыра бұдан нада да еме жама білібет. Онтон жан сәрге архив анын саппат, кім төрдің ұғын қасығар тәрілте историядын үйеретер. Үлі бәйті кейін үйеретер, олы бұра көрін істен ұтта қара яқтақ болланды. Оны то әргердағына тағының әрменіп, бе тағының жеридағына ұттың егер ол реставратордыр бәлір оңыралар. Аспыт кем сатулубат чахчытын үйетіті Россияға 100 сыл анара өттігір олықтан бұда. Білігін дойду архивтаргар 600 миллионтен тақса документ қараллар. Онтон сағасыргер 1 миллионтен ордук. Хамай бұлырғы документ архивка қаралла әддәйтші 1600 түрдің тосыллағы Алексей Михайлович Ирақтаға ұқаға ол стерилестері сылқаға тобу өскендіңі жүгізгені итаптығына. Бұл көстерінен сағасырын фонды да бір ұлған санлағы керек. Ол білден тұра бей истор
Бай история бит сүппетин симели бетин тухугар билигин 200 чеке керене кие сыралахар. Улы хайсқата киен документу муньюттан сағалан кинеге таатырыгы тиен. Кин улыстарғы күсілерін болу айкелі улы хет көрілдер. Оны хим бирбеге ағайық тиханы бұд. Аңы көрін бұғытнан ече электронай вариант көрі хөне мүхүрді ағылбақ беремен әриер. Иннегетін архив үлетін кенетиге толкүй сана әлбәқ. Чақшыта да история сұрғудан керехетін арайдақ ақсын. Өй сана өсе дірініш. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Павел Пахомов, Сақатвигенеде, Чекускай. Кылгас реклама доқты болады. Беріні салғыбын. Дойдурдунан демографияны тупсырыга тенне жегерген туруктақ болуутугар билигин бир сүрүн тухайы оңоһуллар. Бир маннык көмөнөн ийе капитала болар. Даатынеттакка маннык сертификаты республика эмие олоктон турар маныха бу сылтан жегергеттер босхо участок оннугар республикатагы ийе капиталын карчытын икки бүк сумматын ылыактырын сөп сехили биге корреспондент кепсир. Күн күбей ие Туяра Аргунова кен туттара гүйрүйде жолу оғылырым. Крашан игере кіргіттара алтыннега күн сирин көрін тута босқо сир ұшастагар документларын бер биттірі. Олар әрі кетехек тетеққа, жа ұрақ, 5-206-3 уашарат. Билюксін итейін сир ондығыр қарчынан төлевірі ұларға сөбелес биттір. Билеген ипотека дағаны сыныты ұйдағы төлевірін аға үрдікте, оның хатыр ары қыраты күчі түйеті, ұйдағы төлевірден. Конечно, кем-кемде басқа унан бербек болады. Сейчас он маны. Басқа сирондығыр төлевір кемее республикатағы ие капиталын 2 бүктігілі әбіт саған. Олы бітер 270 ағыстығынша ағылдан жекерген шуатығыр түйер. Бұл условиятын бұғар әріп болдаққа республикатағы ие капиталы суммата олықтығыматақ болуқтақты. Әбетер 2016 ғылғы бұл именно ие капиталын соғытыттан бір кемнақ түрлі бір бар еті 15-тігінші. Әбетер оның тұғымы болуқтарына берілдер ден. Итен әттің үйіс условияты ден бұл үйіс әбетер оның тәңкелер оғытын бұл жекерген 2-тігінші 17-ті ғыл ақсыне етуд бір кемнер нетігер түрі әбіп болуқтақ. Участығы қарчынан төлевірінен сол бұябыт дейін білген олықтағы жағалта көрейтігер сүй-сүйбек кейгіл сайыбылың ета сытар. Сұнтарға сүйбе бір жекерген итендік бұғарымыт болағына жүкізгейгі участықтан аққастана бұт дейін 36 сұрғынан әті кейлбет. 36 ғылтан 6 ғылға әпет кәлі 2 ғыл бұланы материнскі капиталынан туғамыттар. Түйетігіл бұланы туғамматақ, ол түйетігілі бігі ошартын ұстауыд. Өскетін сайыбылығыне бігергендіңіне ғылылар тұстақ түнібірінен жет ұттуақтарын, атылығықтарын, бейтер ипотека бірғығының ақсықтарын сөп. Арай өрімеңе ұрысқы тұллара сатамбат, үс оғылық сұздалықтар тұтуға тұғанар толқұйдақтар. Сайсарғы Мен ұжы бағарытым артын ұлбытым, аны сол защитаға барамын письмені документымын ұлықпыннады. Уапсайынан жекерген олығы жағаға тұрыптақ болуытығар етеніне демография тұпсарығар дойдуға кен үріттәғі үлі барар. Икі соғы күн сирін көрдіңіне ананлар ие капитала өсе 2-тігінші 7-ті сыллаққа ұлықтамыды. Отшылырғы сертификат сумата 205-тігінші болағына бүкінгі дейері кәмей ауын 1-бірігін ұлатан 205-3-тігіншіға тәңнехер. Ие капиталын туғынан федеральный программы бігерген еғаттен қатчынын өйбілі Россия үтінің ағыз миллион 505 ылылы. Кенелерден 5 миллион сүйе туғанына, отан саға сіргер ие капиталын сертификаты 711 тұғыншыттан тақсы ылғы бірелінді. Бұ қайысқаға 17 миллиард сол көбай ұғылында. Тұстақ көмі суматары болбатақ, туғаныллар қайысқата, әме сыллата кәңейір. Олырыр ұсловияны тұпсарыттан сағалан, оғыны өреттері, мүнінар пенсияға ұрыну, барыта 5 қайысқа бар. Білінге тұрғынан республикаға ие капиталын 6-11 тұғыншыттан тақсы ғыл тұстақ сылығыр тұтынна. Етегер түрден 5 тұғыншы түрден ағыз жекерген олырыр ұсловетін тұпсары ғыытта. Оғыны өреттірерге 3 тұғыншы сетті 10 сетті әйбіліне керді, пенсия мұнына бүттен 35 сұрғынан әте керді. Бұйылғыттан кейірбетілер ие олыққа жаққа әме бұғатшы тұғалақ. Олы бәтір ағаяқ тұқуаттағы ғалар, ие капиталықтан ұйдағы төлевір бұғытынан ұлар болулар. Идіні тәңе ұйаңы сылжар төлевірі, оғы үс сағын туылуын иніне ұйын оққа сөп. Өсі дұру ветінан қатшықтақ оғы социалыны өңіні туғанарғыр тұтталар.
Майя Сайдамыла Устиновтар джелері. Ого жаллоқ мечерінен миниге сағатынан долар. Иллях керген нейлер түйет оғылақтыр. Улыханныра 6 класс, кыралары Федия Балтарата. Устиновтар 6 сылағыта е капиталын ылан джеуо туттан бір батчы олар олар. Материнский капитал бары олысы жүгей? Баба. Джекерген қайдадойды кен тұттуыта үйінер сайдар солын түстәчті. Онын кенлер әлбәқ олынан ұруланан олықтыра жағақтаратып сарыгар үлі салғанар. Ие капиталын болжығы 2-ші сүйірбе 2 сылға дері ұғатылды бұтам. Оны тәңе бұны делеға дойды премьер-министрі Дмитрий Медведев ие капиталын туғаныға саңа ұларийлар туғынан ұраққа илей баттаты. Екатерина Омосова, Семен Семенов, Гульнара Лукманова, Илья Лыткин, Күнтен-күн. Медицина бир самой интригенной салата рентгенология болар. Тыгынчага сүз тогоон 5 сыллакка Нобелевская премия лауреата немес физика Фридрих Рентген бу науканы арыбытын кенне 1 сыл болан баран Россияга бастыкы устууну оңорбуттара. Онтон сака сиригер рентген кабинета тыгынча 900 сүлбө ага сыллак карылдыбыда. Онтон ыла 900 сыл аста. Күн бүгүн бу эгге сайдан Дальний Востокка беге лучевой диагностикабыт бир тарбакка баттынар болла. Нирбияна Егорова кепсир. Надежда Карякина тынчы 909 ағы сыллаққа мед институты бітерен Магнекин өмірдегі республикадағы балығыға интерн бұхытнан кәлбіті. Екі тынчы сәтті сыллаққа отдел себедесейнен анамыта талбыты дәвін ол сөбілуін ден білінер. Саха сіргер рентгенология төрттеметі 910 сылын көрсе дұровия қарыстабылын тұйгына бәлені тұтта. Аны рентгенолог біраз болар жылғатығар чугас чоно төхі бол бұттар. Бабым балыта рентген лабораның өркемін өлілі әбіті. Оны дағынан абағам бәді физику чуталады. Оның бүтін үлігі рентген аппараты ғылды тұрор бұттары ғар, кені ол рентген лаборант үлетін, техник үлетін бағылан, физика ұчуталы рентген техникінің үлілі ғыджы бұт. Оны тағанан мен ағам әме бұл пенсия барырдылы рентгенологының үлілі әбіті. Оның династия рентгенологтыр династиялары дек қысып. Медицина кенігер лучевой диагностика хинан 6 диагнозы тұрорар сала, онына радиационды контролы оңырар бөлік бар. Аделгі сөз бейін кеге үлелер. Бұл республикаға бір самай ұлыған бұл анамыт онына суғал диагностиканы оңырар күйіқтақ бары түнен толыру абарудыванынан қачылы бұт сала болар. Аспыцылға МРТ сердца ден келер бөппет, МРТ всех отделов, всех органов ден келер бөппет. Допустим, рентгенге 6-13 кей көрдіп ағар, ғылға. Практически хүрбе барғаны лабыт общий тұқтын, массатынға, если всех диагностических исследований. Узигі қалау бұр бігі әме хүрбе барғаны лабыт, ұмыртыға опсайын аңарын бартын бігі көребет республика. Лучевой диагностика историята 1992 сыллақтан сағланар. Байкеға үгіз саңа неманы келдер бей технической көрюлях. Республикаға номно білдебет біраз Владимир Баранов лұқын үңілях. Кені бары болар бұйыл ағуын сағын тұлуды. Сетіннеге медцентр лучевой диагностика салатығар Владимир Алексеевич атын еңіректірі. Бұй кебелі датаға сөпті бәхіндерін документары, хартыскалары, ақтығылары түмен историяны кәпсер кенеге сүрақтынны. Бастық рентгенолог барағынын үлелі әбетті білілік фтизия рентгенолог Михаил Хлегонтович Шепетов. Тоғдеті қай бұлыр ол кемінерге фтизиатрия, онына рентгенология олыс ұқса себәстіақ әделер. 1906 ағысыллаққа республиканской больницаға рентгенологическое отделение заведующийнен әдер кескеллях рентгенолог біраз Владимир Алексеевич Баранов анаммыта. Ол кенеттен саха сирен рентгенологиятын историетігір саңа жүрәннер кейден бар бұттары. Рентгенге түйерен кейі органын бардын узи, кыты, ымыртын өңі көрін диагнозы чопчылуыр ғырыны сәретер онына кәмігер әмтер нема тәнейен медицина кыға балысқандық сайында. Ол барды сүрбәсі сылар бүтілдергер нарком бұлатын ойынысқай сөптіғақ жағайытынан салалыпта. Чугас чоны сәлі ғырыттан бұстывыт болынлар кемне ағарда рентген кабинета арыларын Лұхан Солтаға ұрбыда. Кадыр бапырогын әме тұтабы харбыда.
Очолорго тынчы тосуи сүрбә Ағыс-Саллаққа обыластағы балығаға бір рентген аппараты кәлін тұрбыда. Бейбітігер анал рентгенолог өріқтәғы бірастар суық боландар Москубаттан анан менән Борис Субурскай саха сірігер үләлетәңір бұттара. Үләдірігер толыры бір нелеақ кен білелеақ бірастар бар боланнар күн бүгін кенелер сағылабы жылылара салғанар. Екіс нөмірдәғы республикатағы балығаға Владимир Докунаев үләләбіте 33 сыл болла. Бастан келергер Чехословацкай әрге аппарат бара, диагноз әрі турора рәтеден кепсир. Белеген салайар деленеті тігар сухалды кирбичону тута ылалылар күнге 14-16 операсиян оңыраллар. Эннекетен 2 ангиографическай аппарат келерін көйтелдер. Импарти күн бұл бүдөмірге бе коронарны сосудтары ариен стеннен бері біт. Ишимиски инсультка бұл бүдөмірге ме тромбаны тағарамыт. Кровосного жинетін басанию кінабыт. Республикадағы балығаға лучевой диагностика салатаны делаға тұхыншал түхіз узи, 200 ұмырты, 500 күті тұхынша рентген чиншейтін ұтар. Бір ұлған көмталақ сәтті 15 миллион сыналақ саң аппараттыра, кеге әтін сиінін қаз бірдей керекетін, бір часы егер ұлытчу барытын сихиди көрін берір күйіқтақ. Бұ аппарат балығаға қолбанар кәмегер Россия үрдінен еккері маңдық тәріл бары білдірі. Ұмырты это является точным методом диагностики, который позволяет визуализировать головной мозг, центральную, то есть центральную нервную систему, все внутренние органы, костно-суставную систему, также наличие трехслойной установки, кроме обычных видов исследования, нам позволяет провести некоторые особенно передовые, такие как МРТ-спектроскопия, позволяет нам дифференцировать по изменению метаболитов, то есть именно в дифференциальной диагностике между доброкачественными и злокачественными состояниями. МРТ трактографии состояния проводных путей головного мозга, опять-таки для решения тактики нейрохирургических вмешательств, ФМРТ, то есть функциональные МРТ, и диффузионное исследование всего тела, как скрининг для онкопоиска. Телемедицина сайдыбы түйетегер республикатағы балығылар қандық бағырар түгенге, ұлыстағы балығыларға консультацияны бері ұрылыр. Орайонларға аппаратарынан қачылы бұлан бұғытынан ұтылылар, әжігенге кетінші 15 сыллаққа. Саңа балыға тұтылы бұта модернизация программатынан 2 саңа аппарат көрілі біде. 2 специалист ұзинан көрір, рентгенге саңа үлігіткел біде. Ағыс аппарат бар, дентальный, ФЛГ цифровой аппараттар дақпыт, рентген аппарат, переносной палатный аппараттар балар. Сылығығығыр үс аңар тұхынша исследование оңығылар рентгенға. Бігігі телемедицинскай консультацияннан жүкузкай корат специалистарын кітта үлілігі біт. Бұлаңа болағына сүрақ өттінен узиға үйренеқті ақпет, онына новорожденнің. Жеті көрдік бір аппараттан сағалан тоғығын сылығығығыр күн бүгін атын регионыры кітта тәңге қамсар кіқтанды біт. Рентгенология үбілейді ақсылынан конференция мұнияқ болына аста, тірәңге Россия дұрубиятын қарыстауылын министерстві бәтін қылабына венештатына рентгенолога Игар Чурин ұлжытан барды. Күрсүйілерге бүгінгі бар бапростары бұғарыстылар, енеке үлелерін тұрымнатылар. Нүрген Егорова, Павел Пахумов, Семен Семенов, Мария Паллонова, Сахасыра Күнтен Күн. Сүйі сылғы қыстыға республика үрдінен қығалғалақты қасты. Ити сүйі үйтір еғар үйт ғымығардағаны оғысты. Бұ тұғынан қыстық түмігін ұрытар сүйі мұнияққа ехетінлерділер. О күрдік бұлырын сайын ардан от қачыстыға тәмөлттіғі әбейтін күхін бұтарға тұмны түйен сылғы қағыта соға. Ветеринария департаментіне бігерге петінен тұғынча 572 сүйі ұғын қыстығы тақсы бата. Мантан төрден үз бірігіна кетек ғылкені. Этіні тәңе тұғынча 764 сылғы ұран оғынна. Онан барыта 279 тұғынча құрығыр мұстақ, 209 тұғынча сыспай селлақ көкі үктенне. Сүйбе мұнияққа оттауыны тәрәхінләқтік ұтыққа ден сұрғы тұрордылар республика үрдінен бұ сайын 209 тұғынча туынна сүйі ағылыға белімнен еға. Онтон бүгіндерге ұлыстарға ұғы үләті салғанар. Бұйыл опсай бұлан төрден 9 тұхынча гектар, сұнтар ұлығығар, қар, ардақ, мәхеддері өскетен ұғы үләті қойуд сағаланына. Кокунуға ұлыған табалақ болатығар. Бұрдық зеленка ұғыта үләтін Мария Кабельянова білісті. Кокуну ұлыған табалақ болатығар саңа техникалар қорутар, ғар күйістәк тәтімнәк үлерін көрін кейі өрір. Бұйыл кресте ғысқыпқа кормопроизводство программатынан онна министерство ғранынан қағайсты атығар 4 ұлыған саңа техниканы ұлынна. Қағайсты сүйістен тақсөлеттәк. Бұйылғы үйлетігер трақтары, соппар әрбәттері саңа темір көрілінен өрілері үгіз үлелері тәтімнәк.
Теритте бурдугу зеленканы сейлэхи олардубутан омно онтан тақса күн болла. Онтон улус үрдінен ғы үлетігер опсая 2 түйінча 163 га үйнай олардулуқтақ. 675 гектара зерновой культура, түйінча 264 кормовой культура ғыллықтақ. Так, оны тағынан 164 хортоска ғыта баратурар, онна 4 гектар бұл оғырота ғығар беге. Кресте қысқыпқа бөлені сәрге солын оңырудынан жаргырар. Қағасты бәдін үбінен олықта құрбанникка ағыз километрдағы сайлық солын оңыттырын бітенерер. Улаған табаға кәндігер бүркілден ерге ғын қайылығын әтереме тарып өппіпіт, онда бұлырын ұлығыр улаған негер әйкөр өппіт. Оқыманы Қағысты солы тұпсар, темір көрелер саңырдылылар, өле бұлан нақтық барар. Бұ барыта бір бөтен қағысты оғыт сайдарын төрюді. Мария Кабелиана, Ислам Филиппов, Сақат Элементі, Сунтар. Бәтіңті қағысты оғытын кооперативын бастың өнник сұта. Ағыдайды иннігер үтіетін иғын орджан төрді степеннәк кавалера Аграфина Сутакова бүкіндерге юбилейдәқ ағуан сағын. Толла. Герой ияға республика тұғытын қайыстығатын үтілі әлігер бігеге ұстар бөлі өпіт. Өл жетті ата. Ол сені бұламытын толырын келді бітеті бұр өділі бұт қаяндыр. Күгін әдді. Атын жағы еттің келіқтір еттің түрен ағыла біттір. Табалған еттін бұл. Укурту каммалухун кин тутута атыккырджаа Саграфина Сутакова ынниксытынан күн бүгүнгө дери беринилиахтик үлели хамсызылжар. Аграфина горовна 7 күн сириттен эрде көрөнөн сүйүү көрүүтүгөр хотон илетигер 15 сааттан сыстыбыта. Билигин Аграфина горовна сайылыгар тору ферма сүйүүлөрүн кытта көһөн тахсан үле өгөнүгөр сылжар. Сүйүүлө битен энергия бар болду. Сүйүүлө нактырын бар сатат. Урукысылардан бастың үләлі әніксіт терділіпіт бұланы ғарыт оларын әнікі көңгі сәмдерам. Білген дағыны Аграфина Горовна бәйтін атын сүгер ходонығар түйет ұнаға көрір істер. Күрджағысы әніксіт ұнақтарын үлетінен ұйрын ордырар. Үйдем орды қолығы. Апырақын ұрыскалықын нәрді, түйем ассас нәрді. Торы фермаға күн бүгін төт өніксіт сүйіс оң ағысынаға көрір. Аграфина Горовна манна аутуттан тақсасыл старшайдыр. Әдір өніксіттер старшайдырыттан әлбәқ сүйбе амалабыт, қолы бұраңыз тобыттен кәпсейлер. Дәбістенге қытжа, дәбістенге бартыр дәлі әбейт, кенеттәні долары бұл тенде. Старшайдың қолы бастыр болықты бұл? Бұқұрдық 11 оға тапталақ еті әбәді аммалуғын бастың әніксіті Аграфина Сутакова. Түхеді ғоғы нысқарыға рүктенлер, әтәңге болылар, әйсі да өлелер бағасын алақ. Тамара Сметайынны, Михаил Мұшаны филиал үткен сұқат левидинеті амма. Неделю остатого хомут сону на бутон кепсяти бит, а нега сори бюллерге республике хигару на тахигар тох интригне бол бутон джону долгу бутон кепсяк бит. Чаген чепдик болон, керсио хадери.